Baengh orn ndorm oc, ndau wuov, mbuo ga'nyiec deix bieqc duqv oc, 10 norm bieqc naaiv ih zanc. A'hneiv zipv taux mbuo yietc zungv jiu-baang doic ih ndorm yietc zungv buatc njang hmien njang mueic nyei oc. Dauh dauh bueix duqv njormh nyei fai? Mbuo ih ndorm buatc mbuo ndau wuov njungx njiec wuov oc. Yie ganh nor mv deix ih muonz longc mangc wuov Janx-Naamh mienh ninh mbuo doh naanc daaih mbuo bueix maiv njormh doh naaic hnangv lorqc. Nor mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux bun ninh mbuo haih lorz duqv dorngx yiem. Nor ninh mbuo gengh doh naanc daaih gengh ndau wuov maiv dorngx yiem oc. Se gorngv deix dien taux mbuo buatc nyei jauv hnangv lorqc. Mangc gaax mbuo oix zipv taux mienh muoz doic, dongh mbuo mv gaengh daaih jiex yie mbuo norm leiz-baaix dorngh daauh nzunc nyei maaih nyei fai? Yiem go yiem fatv yiem ndiev north, south, east, west nyei oc. Mv maaih daauh nzunc mv baac dongh mbuo lauh deix mv daaih wuov souv jiez sin oc, yiem ganh norm dorngx ganh norm jiu-baang wuov, yie mbuo zipv mbuo. Mbuo souv nor, diuh ganh gorngv dauh, jiex buatc dauh nor wuov lauh mv buatc aqv wuov. Manv wuov, manv yiem wuov Missouri mbaeqv ndau mbaeqv wuov oc. Jiez sin oc, jiez sin yie mbuo zipv meih. Yiem ndau nor, waac ninh bingx jienv wuov. Souv jiez sin daaih maah, manv aac. Laengz zingh oc, ninh mv jiez sin mv baac mbuo ganh hiuv duqv nyei, mbuo buatc jiex nyei oc, lauh mv buatc hnangv. Laengz zingh daaih nziaauc yie mbuo oc. Mv nzunc nor, mv maaih mv baac oc, zieqv mv duqv. O, wuov feix dorc wuov ninh, ndau wuov mv caux mbuo daaih norm leiz-baaix dorngx mv baac ninh ganh mingh norm dorngx mv baac ninh ndau wuov ih ndorm aengx duqv caux mbuo daaih zoux leiz-baaix, laengz zingh oc. Ninh se mingh wuov maengx Valley High norm jiu-baang wuov. Laengz zingh meih daaih nziaauc oc. Maaih haaix dauh nyei fai? Mv dungx nyaiv oc. Ndau wuov mbuo daaih zoux leiz-baaix mbuo ndau wuov souv dangh hnangv, mv zuqc souv lauh. Caux nduov gorngv wuov, zanc nyaam aqv, ninh lauh mv daaih zoux leiz-baaix nor, ndau wuov, souv jiez sin dangh maah, zanc nyaam meih. Ninh gorngv ninh hmuangx nqorngv ninh mv souv nor. Ninh se ndau wuov lauh lauh duqv daaih nzunc hnangv oc, ndau wuov ninh zoux gong ndau wuov wuonh ditv daaih. Mv baac laengz zingh meih lauh lauh daaih nzunc. Yietc hnyangx zuqc daaih yietc i nzunc oc. Caux wuov mbuo ih hnoi wuov Meiv Liemh Dorc ninh siou wuov nzuonx seix nyaanh wuov, baauv nyei maa ndortv mingh wuov, ninh mbuo jiez gorn aengx siou aqv. Liuz mbuo dorh duqv mbienc nor, ninh mbuo siou dangh bun ninh mbuo. Mv maaih nor se diuh nzunc daaih oc, mbuox dangh mbuo duqv hiuv. Jiex mingh mbuo laengz zingh wuov, wuov ndau wuov, wuov dauh muoc, jiex ninh dorh wuov hnaangx zaang daaih bun mbuo lauh beu njuov nor, ninh aengx dorh duqv mbuoqc daaih wuov ndiev wuov ninh sung buoz wuov mbuo ganh zieqv duqv nyei oc. Laengz zingh ninh oc, ninh dorh wuov hlauv-normh, mv zeiz da'nziaaux normh oc, hlauv-normh. Normh ziuh normh mbaeqv hnyouv bei ninh dorh daaih bun beu njuov. Laengz zingh camv dongh mbuo maaih hnyouv fongc horc ziex nyungc daaih bun mbuo jiu-baang wuov oc, laengz zingh. Ok, naaiv mingh mbuo ndau wuov daux gaux korv leiz-baaix oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv duqv Ziouv baengh orn ih ndorm, yie mbuo yaac duqv nzuonx taux Ziouv singx dingh daaih baaix ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Dongh ninh mbuo maiv duqv daaih wuov deix, maaih deix yaac maaih baengc yiem biauv. Mv gunv yiem haaix norm dorngx, meih Ziouv ziux goux bun ninh mbuo maaih baengh orn nyei mingh, yaac dieh norm witv zuqc bun ninh mbuo maaih baengh orn nyei nzuonx taux Ziouv singx dingh daaih fu-sux Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo maaih camv fai maaih zoqc, ih ndorm yie mbuo oix ceng Ziouv. Ih zanc norm ziouc yie mbuo oix jiez gorn, yie mbuo baaix zaangc Ziouv nyei ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn, yie mbuo dor-ziec Ziouv. Ziouv beu jienv zungv duqv Ziouv baengh orn beu jienv tov luonx zuonv nyei dorngx, maiv bun waaic nyei daaih nitv fatv yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem oc. Yie mbuo ih hnoi yaac aengx muangx Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo aengx laengz zingh Ziouv aengx beu jienv bun dorh nzung nyei haih baaux duqv nzung ndaang taux Tin-Hungh wuov. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, beu jienv mbuo yietc zungv duqv Ziouv baengh orn. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv koi leiz-baaix dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn norm oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv longx henv nyei cingx daaih daaih duqv taux naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Gaax mbuo yietc zungv, ih ndorm yietc zungv a'hneiv fai duqv taux naaiv. Ceng Tin-Hungh oc. Nyungc mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Yie benx Ziouv nyei biauv, baaux nzung ceng Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv naaiv norm hnoi Ziouv ceix daaih bun Yie naaiv mingh zueiz duqv taux fongc horc nyei ziangh hoc aqv, fongc horc deix cuotv oc. Anyway. Anyway. Mbuo sung japv hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Tin-Hungh, Tin-Hungh zaangc Diex meih zoux Ziouv, meih buatc yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, hnoi-hnoi maaih zei maaih naanc, maaih baengc maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Mv baac ih zanc mv zuqc taux fongc horc nyei ziangh hoc, yie mbuo gapv hnyouv gapv sin fongc horc zinh nyaanh weic Ziouv zuov nyei gong. Tov Zaangc Diex zipv yie mv deix nyaanh ceix fuqv bun yie mbuo duqv nyaanh camv nyei, bun yie mbuo longc duqv horpc nyei yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz. Dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yesu, yie oix Ziouv zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sin. baaux nqa'haav laai deix mbuo yietc zungv aengx souv jiez sin oc. Weic zuiz a'hnoi nyei hnoi daaih, Yesu yiem naaiv zuoqc meih. Ih hnoi yiem meih bun meih baengh orn, zien oix meih daaih sienx ninh. Zien oix sienx ninh, zien oix sienx ninh, ih zanc oix daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax-hingh daaih, bungx nziaamv tengx meih zuoqc jaax. Youh en daaih maaih duqv zuoqc lauh, zien oix meih daaih sienx ninh. Zien oix sienx ninh, zien oix sienx ninh, ih zanc oix daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Yesu oix nqoi tin-dorngh nyei gaengh bun zuiz-mienh haih bieqc mingh. Kungx oix ninh hnangv haih njoux zuiz-mienh, zien oix meih daaih sienx ninh. Zien oix sienx ninh, zien oix sienx ninh, ih zanc oix daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Maaih lauh guei seix nyei ziangh hoc taux, meih oix mingh haaix norm dorngx? Maaih nzuonx nyei mienh zuqc ndortv deic nyuoqc, sienx ninh nyei faaux tin-dorngh. Zien oix sienx ninh, zien oix sienx ninh, ih zanc oix daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Zueiz duqv, laengz zingh mbuo yietc zungv caux jienv souv. Yiem naaiv mingh mbuo zipv fin-saeng mbuox kuv fienx mbuo oc. Baengh orn ndorm oc. Baengh orn taux mbuo yietc zuangx jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv ih ndorm. Welcome you all the Christian brother, sister in the Lord. Mbuo ih ndorm mbuo taux naaiv mbuo haiz a'hneiv nyei fai? A'hneiv nor mbuo yietc zungv gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo, yaac laengz zingh mbuo dongh mbuo yiem nqa'haav bungx audio video nyei team, mbuo laengz zingh ninh mbuo oc. Norm-norm week ninh mbuo zoux duqv longx haic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc weic ninh mbuo. Mbuo laengz zingh ih hnoi weic ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, dauh dauh dorh duqv longx haic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo aengx mbaix norm buoz bun Tin-Hungh. Aengx laengz zingh taux mbuo yietc zungv, mbuo dauh dauh daaih zueiz jienv naaiv, mbuo yaac zuqc a'hneiv zipv mbuo ganh oc, zeiz nyei fai? Welcome all. Welcome everyone here this morning. I'm so excited to be here too. Are you, you too, right? Mbuo yaac a'hneiv oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi nyei kuv fienx mbuo mangc gaax oc. Bun meih nyei gu'nguaaz nzuonx Tin-Hungh. Giving your child back to God. Hoc dauh waac gorngv bun gu'nguaaz nzuonx Tin-Hungh. Mbuo maaih ziex dauh dorng jienv jaa mbuo haiz oix bun mbuo nyei gu'nguaaz nzuonx Tin-Hungh nyei fai? I want to ask you, for those you married, you have child, do you want to give your child back to God? Fai meih maaih ziex dauh dorng jienv jaa duqv fu'jueiv daaih, meih mv oix bun nzuonx Tin-Hungh maaih nyei fai? Maaih laanh mienh nor, yie gorngv naaic gaax ninh, meih, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, buatc meih duqv gu'nguaaz camv dauh aqv. Mv buatc meih dorh meih gu'nguaaz daaih leiz-baaix dorngh aqv. Ninh gorngv, Ov, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei, nyei naaic. Ninh gorngv, Naaic nyei gu'nguaaz yie haaix nor bun Tin-Hungh aqv? Mbuo ih hnoi zueiz jienv naaiv mbuo hnangv nor fai? One gentleman asked him, he had many children, I asked him, Why didn't you bring your child back to church? He said, No, that's my children. I hold tight of it. Mbuo hnamv gaax, mbuo zoux dauh mienh fai? Se gorngv mbuo zoux domh mienh die maa, mbuo hnyouv ngaengc gorx, mbuo fu'jueiv mbuo mv oix dorh daaih leiz-baaix dorngh, mv oix dorh daaih church, mbuo hnamv daaih mbuo hnyouv domh mienh. If for those you hold your child back, you say, Oh, I don't want my child go to church. What do you think? What kind of parents are you? Ih hnoi Ging-Sou nyei hoc dauh gorngv, mbuo oix zuqc fungx meih nyei gu'nguaaz bun Tin-Hungh, fai bun meih nyei gu'nguaaz Tin-Hungh. Mbuo laanh laanh mienh mv daan mbuo gu'nguaaz hnangv, mbuo ganh mbuo oix zuqc bun mbuo ganh Tin-Hungh, zeiz nyei hnangv. Not only children, we have to give yourself to God too. Right? Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dor-ziec Ziouv ih ndorm yie mbuo oix gapv hnyouv gapv eix daux gaux. Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou gorngv, Ziouv bun nyei fuqv, Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv seix zaangc, dongh yie mbuo maaih nyei yaac benx Ziouv nyei. Yie mbuo maaih nyei hmuangv doic yaac benx Ziouv nyei. Yie mbuo maaih nyei fu'jueiv gu'nguaaz yaac benx Ziouv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Ziouv dorh yie taan Ziouv nyei waac ih ndorm yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiez gorn waac oc. Domh mienh dorh gu'nguaaz daaih fongc horc yiem zuangx mienh nyei nza'hmien, ei jienv Giduc mienh nyei sienx fim, yaac laengz waac dorh longx ninh mbuo nyei fu'jueiv. Jiu-baang mienh haih tengx jienv daux gaux, bun naaiv dauh fu'jueiv haih hlo daaih ginv gan Giduc. A baby dedication is the way for parents to publicly declare the commitment to raising their child in the Christian faith. It is also a way for the church to pray for the child as they grow up and may choose to follow Christ Jesus. Naaiv se mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo ginx dauh mbuo maaih fu'jueiv, mv baac maaih ziex nzunc mbuo maaih fu'jueiv daaih mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo mv jangx dorh mbuo fu'jueiv fungx bun Tin-Hungh oc. So many times that parents, we have forgotten, we have a child, God bless you, you forgot to give back to God. Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei nyungc zeiv oc. Ging-Sou nyei nyungc zeiv gorngv yietc laanh mienh, Hannah. Saa^mu^en da'yietv zaang 27 yiemc, Yie daux gaux weic naaiv dauh fu'jueiv, Ziouv yaac ziux yie tov nyei waac ceix bun yie. Biblical examples of Hannah. I pray for this child, and the Lord has granted me what I asked of him. Mangc taux yietc norm nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux Hannah. Hannah yiem Ging-Sou gu'nyuoz mbuo doqc mangc waac dauh ndaauv nyei, benx yietc zaang Ging-Sou. we want to look back to the example of Hannah, that long chapter, you need to read to it to understand. Weic zuqc Hannah dorng jienv jaa, Hannah dorng jienv jaa nyei ziangh hoc, ninh nyei nqox heuc Elkanah. Ninh aengx maaih dauh auv, dongh Elkanah aengx maaih dauh auv, Elkanah longc i dauh auv, maaih dauh Peninnah. Dorng jienv jaa nyei ziangh hoc, naaiv dauh Hannah naaiv maiv haih maaih fu'jueiv, maiv haih maaih saeng-yungz. Haaix zanc yaac ninh m'jangc dorn Elkanah dorh saeng-kuv mingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv ninh hnamv m'dauh auv gauh camv, ninh hnamv Hannah gauh camv jiex. Ninh mingh ziec bun Tin-Hungh, naaiv ninh bun sung gouv Tin-Hungh wuov nyungc. We're talking about the Elkanah. Elkanah, he has two wives. One wife Peninnah, and one wife is Hannah. Every time they go to the house of the Lord to worship, bring the animals to God to sacrifice, her husband give her double portion. Mv baac mbuo mangc taux weic zuqc Tin-Hungh buatc, muangx longx, Tin-Hungh buatc ninh nqox maiv baengh fim. God see her husband is not injustice. Weic haaix diuc hnangv nor ninh hnamv m'dauh auv gauh camv, ninh hnamv ninh wuov dauh gauh zoqc. Weic naaiv hnyangx-hnyangx mingh ziec Tin-Hungh, ninh bun ninh duqv auv-hlo fai auv-dorn, mv baac yie sienx gorngv dauh benx auv-hlo, wuov dauh benx auv-dorn. Naaiv ninh hnamv auv-hlo gauh camv ninh auv-dorn. Ninh bun nyei zingh nyeic fungx bun Tin-Hungh, ninh bun diqv dien hnangv. We look at in the example of the Bible that he marries two wives, the other wife he loved more than the other one. He gave double portion, the other one he gave only portion. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun naaiv dauh auv biqv mingh, ziouc mv maaih saeng-yungz aqv. Tin-Hungh naaic se baengh fim haic, yie mbuox mbuo, Tin-Hungh za'gengh baengh fim haic. Tin-Hungh mangc njiec ninh buatc laanh laanh mienh nyei hnyouv. God so fair and justice. God can look down everyone. If you injustice, God know you. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun naaiv dauh Hannah mv maaih saeng-yungz. Hannah ninh za'gengh nzauh, ninh za'gengh nyiemv. Haaix zanc mingh taux buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, ninh mv dauh auv-dorn daaih zoux doqc, gorngv doqc mv dauh Hannah, meih taux ih hnoi mv maaih gu'nguaaz. Hnangv nor gorngv doqc ninh, gorngv doqc ninh, naaiv ninh hnoi nzauh, hnoi nyiemv. Every time her other wife, we call rivals, weic mbuo gorngv houh jeiz doic naaic wuov, ninh mbuo, mbuo gorngv taux joux waac, liuz maaih nzaeng-buang nyei jauv, maaih fiuv-nzaeng, haaix zanc yaac gorngv doqc ninh auv-hlo. Every time they come into worship the Lord, the other wife that look down on Hannah, and Hannah becomes sadness in her heart. Weic zuqc ninh mv maaih yietc dauh fu'jueiv, naaiv ninh nzauh haic, ninh ndoqc haic, naaiv ninh ziouc taux Ziouv nyei nza'hmien, ninh daux gaux oc, ninh hnangv nor gorngv, Yie daux gaux weic oix duqv naaiv dauh fu'jueiv. Ziouv yaac ziux yie tov nyei waac ceix bun yie. See, when she downcast and she came into the Lord in this chapel, or back then they don't have chapel, they don't have church, they only have tabernacle. Tabernacle back then. Ninh nzauh daaih ninh mingh daux gaux, zinh ndaangc hnoi naaic ninh mbuo mv maaih singx dinc oc, mv baac ninh mbuo maaih, mbuo gorngv ndopv-liuh nor wuov. Wuov norm hoc naaic ninh mbuo sux Tin-Hungh, ninh ziouc hnangv nor daux gaux, ninh gorngv, I pray for this child. The Lord has granted me what I asked of him. Se maaih ziex nzunc meih mbuo zuqc hnamv taux mbuo ganh, mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc mbuo dorng jienv jaax, mbuo mv haih maaih fu'jueiv, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. 28 yiemc, Weic naaiv yie cingx daaih dorh ninh daaih fungx bun Ziouv. Ninh yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Ninh ziouc yiem wuov baaix Ziouv. So now I give him to the Lord, for in his whole life he will be given over to the Lord. And he worshipped the Lord there. Weic naaiv Hannah ninh duqv daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc korv-lienh ninh, Tin-Hungh ziouc bun Hannah ziouc maaih naaiv dauh fu'jueiv. When Hannah prayed for the child, she pregnant and she give birth, give the name Samuel, and she bring to the Lord, or bring to Eli the prophet. Mbuo mangc taux maaih ziex nzunc mbuo duqv fu'jueiv daaih, mbuo mv oix bun Tin-Hungh. Mbuo ngaengc jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo gorngv, naaiv nyei fu'jueiv mv zeiz Tin-Hungh nyei fu'jueiv, nyei dorn nyei sieqv, yie mv oix bun Tin-Hungh. So many times the parents might thought in your mindset, "This is my child, my children. I don't want to give back to God." So many parents very stubborn, okay? Maaih ziex nzunc mbuo hnamv taux hnangv nor. Maaih nzunc baav mbuo fu'jueiv, mbuo gorngv hnamv haic mbuo fu'jueiv, ninh mbuo daaih leiz-baaix hnoi naaiv nziouv haic, mbuo heuc ninh mbuo, "Dorn aac, sieqv aac, jiez sin aqv." Naaic mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, "Cin duqv gorngv, cin ninh mbuo bueix naaic. Cin ninh mbuo bueix aanx, a'hmuangx daaih ziangh muonz bueix." Die mingh mbuox naaic, die heuc naaic, maa gorngv, "O, mv dungx mbuox, cin ninh mbuo njormh naaic." Cuotv taux maa mingh mbuox naaic, die gorngv, "Mv dungx gorngv, cin ninh bun ninh mbuo njormh." See, that's parents, sometimes you have the heart like that. Even sometimes we come to church early, there are children sleeping. Parents or husband go knock the door, say, the wife said, "Don't bother them, let them sleep." Sometimes wife go knock the door, say, the husband said, "Oh, don't bother your children, they stay all night." Say, "Let them sleep." See, nzunc baav mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv jangx taux mbuo fu'jueiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo kungx jangx zuqc laaic duqv mbuo ganh qiemx hnangv. Zungv laaic duqv mbuo ganh domh mienh qiemx zuqc daaih leiz-baaix dorngh hnangv, fu'jueiv mv zuqc daaih nor aav. Mbuo hnamv gaax, hnangv nor hnangv zanc wuov dauh Hannah ninh daux gaux, Tin-Hungh bun ninh daaih. Ninh gorngv, "Tin-Hungh bun yie daaih, yie bun nzuonx Tin-Hungh." Ninh dorh ninh gu'nguaaz hlo daaih, ninh za'gengh dorh mingh bun Tin-Hungh aqv. Dorh mingh taux ndopv-liuh singx dinc, bun jienv sai mienh I^li, bun jienv ninh tengx mangc tengx goux wuov dauh fu'jueiv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Nqa'haav Ili naaiv, Ili naaiv, o, Samuel naaiv, ninh hlo daaih zoux yietc dauh douc waac mienh. So look at the example of Hannah. When God bless her, she give back to the Lord and serve the Lord in temple. And you look at the book in history, then he grow up and he be the prophet. Naaiv se da'yietv dauh nyei nyungc zeiv oc. Mbuo mangc taux da'nyeic laanh mienh nyei nyungc zeiv oc. Mbuo mangc taux Yosepv caux Maa^li^yaa nyei nyungc zeiv. Mbuo buatc example of Joseph and Mary in Luke chapter 2:22 to 24. Mbuo mangc gaax hnangv nor gorngv oc. Lugaa Sou da'2 zaang 22 yiemc. Ei jienv Mose nyei leiz-latc, Maa^li^yaa saax uix nyei hnoi-nyieqc taux, Yosepv caux Maa^li^yaa ziouc dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh fungx bun Ziouv. Ei Ziouv nyei Ei Ziouv nyei leiz-latc fiev jienv gorngv, haaix dauh yungz duqv daauh dauh dorn oix zuqc fungx bun Ziouv. Ninh mbuo yaac ei Ziouv nyei leiz-latc dorh ga'naaiv mingh ziec bun Ziouv. Hnangv naaiv yietc doix norqc nqo fai i norm baeqc gopc lunx. When the time came to the purification rites required by the law of Moses, Joseph and Mary took him to Jerusalem to present him to the Lord. As it is written in the law of the Lord, every firstborn male is to be consecrated to the Lord, and to offer sacrifice in keeping with what is said the law of the Lord, a pair of doves or the two young pigeons. Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc taux Ging-Sou njaaux taux zinh ndaangc loz Ging-Sou yaac mv gorngv taux muonc. Yiem Siang-Ging-Sou ninh mbuo gorngv taux ei jienv fingx mienh yungz liuz fu'jueiv, laanh laanh mienh oix zuqc zuov ninh nyei ziangh hoc oc. Mbuo gorngv after, in the Old Testament they didn't talk about, but in New Testament they talk about the after the woman give birth, they have to wait for the purifications oc. Yiem naaiv mbuo mangc taux da'yietv nyungc, saax uix oc. Mbuo gorngv taux saax uix. Maa^li^yaa duqv liuz Yesu longc ziangh hoc saax uix 40 hnoi. The purification, Mary's purification was complete 40 days after giving birth to Jesus. Weic zuqc ninh mbuo leiz-fingx ninh mbuo gorngv taux laanh laanh mienh yungz liuz gu'nguaaz naaic oix zuqc zuov ziangh hoc. Ging-Sou funx naaic mv cing-nzengc, zoux se yiem jienv mbuo gorngv nangc hiuv nyei, mbuo sieqv dorn ga'hiuv fai? Yiem jienv mbuo yungz gu'nguaaz nyei daaih nyei ziangh hoc oc. Ziangh hoc naaic mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, zuov yiem hlaax oc. Yiem hlaax hnoi, mbuo gorngv zuqc zuov yiem hlaax hnoi nyei ziangh hoc jiex oc. Mbuo mienh waac hnangv nor se daaih Mary's purification was complete 40 days oc. Ninh mbuo zuqc longc ninh mbuo leiz naaic zuqc zuov 40 hnoi. Mv baac naaiv dorn se hnangv nor sieqv aengx ga'lauh, okay? Sieqv zuqc aengx zuov ga'lauh, double oc. Sieqv nyei ziangh hoc aengx ga'lauh, ninh mbuo leiz naaic hnangv nor. Jiex liuz yiem hlaax hnoi oc, mbuo gorngv jiex liuz yiem hlaax hnoi, ninh mbuo dorh Yesu mingh oc. Maa^li^yaa caux Yosepv ziouc dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh fungx bun Ziouv. Presentation, Mary and Joseph took him, or Jesus, to Jerusalem to present him to the Lord. Se mbuo hiuv duqv ninh mbuo ziangh hoc naaic, mbuo maaih liuz gu'nguaaz, gu'nguaaz naaic, mbuo gorngv ndongc haaix yaac oix zuqc buangv hlaax mingh, fai buangv naaiv 40 hnoi, liuz mbuo cingx daaih dorh mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Yiem nza'hmien nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo funx gorngv maiv gaengh cing-nzengc wuov nyungc, gengh mv gaengh cing-nzengc weic naaiv, ninh mbuo mv gaengh haih dorh mingh fongc horc bun Ziouv, bun Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac oix zuqc zuov nyei. Mv maaih haaix dauh gorngv duqv liuz gu'nguaaz i buo ndorm hnangv horpc jienv daaih aqv, nor mbuo maanc-maanc dangh. Okay, we have to follow God's word that every parents, you have child, you have to wait the purifications after 1 month or 40 days, then you can bring your child to dedicate to God. Okay, that we have to follow the example of the Bible. So we cannot follow our own desire or our own will. Okay? Da'nyeic, da'faam ginc, ziec nyei ga'naaiv. Ninh mbuo ei Ziouv nyei leiz-latc dorh ga'naaiv mingh ziec, yietc doix norqc nqo fai i norm baeqc gopc lunx. Sacrifice. They offer a sacrifice, a pair of doves or two young pigeons, as required by the law of the Lord. Mbuo wuov norm ziangh hoc naaic ninh mbuo dorh gu'nguaaz mingh fongc horc bun Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zuqc dorh, ninh mbuo leiz naaic zuqc dorh i norm norqc nqo fai i norm baeqc gopc lunx. Ninh mbuo zuqc dorh mingh ziec bun Tin-Hungh weic gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo fai weic saax ninh mbuo uix fai weic ninh mbuo a'hneiv daaih dorh ziec Tin-Hungh fai ninh mbuo leiz naaic oix zuqc maaih hnangv nor wuov nyungc zinh ndaangc ziangh hoc. Yesu ganh nyei lungh ndiev, Yesu ganh nyei maa mbuo yaac oix zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc ninh mbuo yiem leiz-latc gu'nyuoz aqv. Norm ziangh hoc leiz-latc zoux mv gaengh bungx nqoi mbuo. Nqa'haav Baulo fin-saeng cingx daaih fiev ninh nyei zinh faam buonv siang-Ging-Sou cuotv daaih, daaih gorngv taux mv deix leiz-latc nyei jauv cingx daaih oix zuqc guangc. Ih hnoi mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac mbuo dorh gu'nguaaz daaih fongc horc Tin-Hungh, mbuo mv zuqc dorh jienv saeng-kuv haaix nyungc daaih aqv, mbuo mv zuqc. Mv baac mbuo maaih nyei, mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih zingh nyeic, mbuo bun Tin-Hungh. Mv benx nyungc mbuo bun deix nyei, mv dorngc wuov nyungc. Geix hnangv zinh nyaanh haaix nyungc ni, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dorh daaih fongc horc bun Ziouv naaic duqv nzengc yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Mbuo mangc taux setv mueiz oc, setv mueiz waac. Setv mueiz waac, haaix zanc meih bun meih nyei fu'jueiv nzuonx Tin-Hungh? Naaiv se benx waac-naaic oc, mbuo longx-longx dorh daaih hnamv. Haaix zanc meih bun meih nyei fu'jueiv nzuonx Tin-Hungh? Da'yietv, naaiv dauh fu'jueiv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. The questions asking yourself or ask to myself, when do you give your child back to God? That's the question. Number one, this child is a gift from God. Naaiv dauh fu'jueiv maiv zeiz meih nyei. Naaiv dauh fu'jueiv benx Tin-Hungh nyei. Meih lengc jeiv nyei duqv hnamv yaac duqv goux naaiv dauh fu'jueiv. Mv baac naaiv dauh fu'jueiv maiv zeiz meih nyei, mv baac benx Tin-Hungh nyei. This child does not really belong to you. This child belongs to God. You have the privilege to love and train this child, but this child is not yours, but God's. Mbuo sienx naaiv nyei fai? Maaih mbu'ziex dauh mbuo sienx ih hnoi Ging-Sou nyei waac nor, yietc zungv gorngv Aamen. Yie haiz jaax maaih camv dauh mv gorngv mv zeiz. Se Ging-Sou nyei waac yaac njaaux duqv mengh, yaac porv duqv mengh bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Mbuo dorng jienv jaa naaiv, mbuo maaih dorn maaih sieqv daaih, mbuo jangx jienv oix zuqc dorh daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Oix zuqc fungx mbuo nyei fu'jueiv nzuonx bun Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh aengx bun mbuo nzuonx daaih goux yiem naaiv sin zaangc, mv baac lingh wuonh benx Tin-Hungh nyei, sin zaangc benx domh mienh nyei. Yie gorngv joux waac mengh. When you have child or children God given to you in this world, that the physical is belong to you, but spiritual is belong to God. Clear? Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv joux waac. Mv zeiz nor mbuo gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei, ninh gorngv naaiv yie ganh yungz daaih naaic. Se hnangv nor naaiv mbuo bieqc hnyouv dorngc, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv sin zaangc benx domh mienh nyei, hnyouv lingh wuonh benx Tin-Hungh nyei. Bieqc hnyouv saah? Aamen nyei fai? Aamen. Good. Ih hnoi mbuo maaih fongc horc gu'nguaaz oc. Maaih fongc horc gu'nguaaz, mbuo gorngv taux baby dedications. Father is James Guy Sae-Jaux, mother Cindy Yang, baby Wesley Sky Sae-Jaux, Skylar Muangx Sae-Jaux. Okay, mbuo parents come, please come forward. Dorh jienv mbuo gu'nguaaz cuotv oc. Welcome ninh mbuo oc. Yie mv nangc bieqc hnyouv, i dauh gu'nguaaz fai nor? Oh, okay. I dauh gu'nguaaz buov jiv liuz yie daaih gorngv i dauh gu'nguaaz naaiv. Ok. Yie baac zoux njiec ndiev lorqc. Nyungc i dauh zuqc an jienv dongh wuov dauh wuov zinh ndaangc wuov. Zinh ndaangc wuov dauh wuov oc. Ok. Zinh ndaangc dongh wuov mbuo yiem Zoom zoux wuov oc. Ok. Ok. A'hneiv, Jim and Cindy, congratulations for your baby. This one, I want to make sure which one. Wesley. Wesley? Okay. All right. Let me hold the baby. Baby heavy? Okay. All right. Wow. Just like daddy and mommy. Okay, mbuo haiz a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Weic zuqc naaiv Jim and Cindy, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo i hmuangv maaih naaiv dauh dorn, ih hnoi dorh daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Yie naaic gaax mbuo i hmuangv, meih oix fungx naaiv dauh dorn Wesley bun Tin-Hungh nyei fai? Oh, you don't understand? Oh, okay. Do you want to give this child to God today? Yeah. Okay. All right. Mbuo jiu-baang haic zungv tengx daux gaux weic ninh mbuo nyei fai? Okay, amen. Mbuo lomh nzoih ganh hnyouv daux gaux oc. Just bow head. Ziouv Tin-Hungh aac, dorh ziqc haic Ziouv nyei en. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv se zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv aac, ceix fuqv bun naaiv Jim taux naaiv Cindy dorng jienv jaa, ninh mbuo haih maaih naaiv dauh gu'nguaaz dorn heuc Wesley Sky Saeqv Jaaux. Ih hnoi ninh mbuo dorh daaih fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv goux jienv bun dauh gu'nguaaz yiem sin zaangc, yiem lingh wuonh haih hlo, hlo daaih hnamv Ziouv Tin-Hungh yaac muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, ceix qaqv ceix ceng-mongh cong-mengh bun naaiv guaax die guaax maa yaac haih dorh naaiv dauh fu'jueiv hlo daaih haih nqa'haav hingv haih gan Tin-Hungh. Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie fongc horc naaiv dauh Wesley Sky Saeqv Jaaux bun Ziouv, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Amen. Amen. Okay, congratulations. Okay, congratulations. Whoa. Okay, I make two certificate for you, okay? It's not my mistake, you give me two name, okay? You got two certificate, okay? All right? All right. Congratulations. All right. Jiex mingh mbuo daux gaux weic deix baengc oc. Mbuo daux gaux da'yietv dauh weic